sego goreng, bakso gunung, sempol, soto ayam martabak, rawon sate gulai kare ayam, gorengan tahu telur, Kentucky balado, sop buntut, mie pangsit, jangan bening, rujak cingur gudeg, ayam geprek, pecel lele 02, gedok lindri, kentang mumet cimol samyang, batagor nogo sari es tong-tong, soda gembira kebab roni sate ndok puyuh.